Bienvenue, je tiens à faire un travail que je vais changer. Valve ça, shower valve ça, et nous allons remplacer par un autre nouveau. Nouveau qu'on va remplacer là, c'est ça. Il va nouveau valve là. Très bientôt, nous ne va pas louer ça encore. C'est ça qu'on va remplacer, nous allons mettre. Ou bien dire sur même vidéo, il y a un petit bagage qui est capable de venir là-dedans. Tel que à tel en shower, nous allons installer un drainage pipe là qui est dans là. On a un système pour connecter et pour taler toute zone ça. Est-ce qu'il y a besoin? Nous avons besoin. Si avec tout, c'est avec ça. Nous avons besoin pipe joint compound. Nous avons besoin coal glue. Luminaire. Et aussi, nous avons besoin de PVC et c'est PVC coal. Nous avons besoin d'un pipe cutter. Nous avons besoin de clé tuyau. Nous avons besoin, s'il y a plusieurs, c'est ça le problème. Et aussi, nous avons besoin de ça. Nous avons besoin d'un screwdriver aussi. Pour faire le job là. Là, nous avons besoin de quelques femelles adapteurs parce que le valve venir avec 1000 connecteurs. Donc, nous avons besoin de femelles adapteurs. Ça, c'est PVC. Si nous checkons les nombres qui là, nous avons besoin PVC femelle en French. Et puis l'autre petit bagage, détail plus, Teflon tape. Nous avons besoin de tout ça en ordre pour nous connecter valve là. Nous commençons à connecter, dry fit. Il y a une portion dans ça encore connecter normal, mais nous dry fit. Pour nous mettre en place là, on a mesuré toujours, on a coupé. Ça c'est un marque. Que m'a marqué, peut-être moins coupé. Ok. On a dit ça, mon même cher. Aboutissement pas avec moi. C'est clair. Ok. Maintenant, on va besoin. Chita normal. Et finalement, on va le déconnecter tout bagaille et puis on va remonter dans la place normale. On va commencer par ici. On va taper et puis les gains pour le monter quand même. Voilà, bon ça lâcher. On va taper le bois ici. Bon, c'est l'enlangué aussi. Maintenant, nous avons tout bagaille déjà marqué pour placer pour y aller dans la place normale. On va connecter un qui sert à de l'eau chaude. On va partir pour deuxième ligne qui sert ligne froide là. Pour de l'eau froide là. Ok. On va tenir le temps de ça. Maintenant, la descend. Ok. Connecté. Donc après, on va le chiter en place là. Ok. On va faire final connection. On va parler.
Ok. Connexion finale. Ok.